oroboti rwa bene ewiki yiga nigo tokumurikira ebikorwa bya bana gusira ebyabere bikomentekana ase kera rituko tobete tukurigereria korwa se county ya Nyamira ase abana babere babete bagusira kinga kibali kuirana eskuru oikabono iga bataratoka korengana noroboti korwa ase wizara ya bana nigo rokoro kibuna kera omwaka abana gwetera chiribu isano nemo nigo bagusira kurende ntobete tugosanga no mobisa bwabana Billy Adera oyobetega kwerera ninki kogera abana bagusira nabo igo ninki kebwenete gokorwa erinde gutanga ebikorwa bunebyo muri kecho Job Maangi na ireteri bagari ya bene nabo igo gotwariganiria oroboti rokubwate monchi muri elia twara oborigereria borobya komorigia makori ime usene bisetane ngacha komorigi gweta akambura ona kurweri mwana intora morra sare lakini nko igutura sakoroka ni kenyorokia endiba kubwatekana n'obutuki bwakoletu ne serikali nigokera omwaka abana chiribu isano nemo bagusira ase batamanyiri ase bare katika ripoti ya mwisho ambayo ilipeanwa kutoka kwa State Department of Social Protection ni kwamba nchi hii kadri ya watoto 6,000 wanapotea kwa mwaka. Hii ni idadi kubwa sana. Nobororo obonene abaibuli nechiamate bagwetera ekero bakoligia abana babo au babulete simu kadi yunga chikonyake simi chinseje kera twamure to mwana yesimye ito kanyora ekorangeri talipurayo bwate wano bwoba nabo bondiete korwerigo itukorinderia kabera karoka nale ne yanga ya black na sribas cha red na angosocks cha black wono kurweri tokatema kumurigia nturamurra bakabona nchoira egechambukiro gotalia na gosanga negati abaiboli abo bagenderetse kuligia abana babo abo babete bagusira anene mono chinga kichokuirana esukuru maiga yogotabokia omutimoko omoke wetamu ya kabere omwaka oyo ande nyomba oyebange togende ngoko bemba ke esukuru ngosabere libaga togatirimboka no mwana one togaswa nyomba akabeka amacha agesibya akabeka chi uniform kera kora gwe dress akanteima mitigande ate simu kadi yane korurogoroga igasera mitigantire ndaro mwana oyunga yage andaga ndotene norona inde buye bachisa cyerire kingo ikora ronka ndanganyora mwana oriteyo omwana ori barenge nero bwate simu kadi yaye akantebi riri mwagenda no mwana tairane tigocha agacha soboka unaru soboka na intutoka mwa omwana bwe pigipigi oyomo amokobe akamwikinjira akamotebi ngikinyo yeo mwana gete enda nere skuru wano oyo agacha kumuganya tachi gocha era akaira na back mwana ikurweria agatosire ligo lakini litukeli nto igwete ngana rokanete endiba nigo are no goichana okonene asagendetse kumuligia omwana oye asamarieta Brian Mongare kebaso tu ase sukuru ya Nyamira Boys oyo bete kagusira chinga kichokuirana esukuru maiga yogotabokia omutimoko omoke wetamu ya kabere ninche ngino mwana omborete kurutare 5 omutienyo 7 mpaka lero tamoni Monday tachi koira na skuru ne bangete ngachikomuira ni Tuesday ngatebigwa omwana agatebigwa bali batache toni Monday baende chuma aramisi na baibuli ngaenda nganyora omwana nari na abana banda bamura nkamurusia gwo muchiyo yu asarenge nkamutebi togende nyomba oyebange togende ngoko bemba ke skuru ngosabere libaga togatirimboka no mwana one togaswa nyomba akabeka amacha agesibya akabeka chi uniform kera kora gwe dress akanteima mitigande ate simu kadi yane korurogoroga igasera ngiche togende kingo ikora ronka ndanganyora mwana oriteyo boigo ense muyende Flavian Mesa oyogosoma esukuru ya sekondari ya Bunyunyu ase form 4 oyu omenyete ni antiaye Alice Kemuma nigo agendete kuligigwa maiga yokubura chinga kiali kuiranigwa esukuru igachiete skuru litukolia Alhamisi agaike skuru akarua kaenda ongina moke nyina moka akamwachi pesa irane back uche skuru taira na back agacha soboka unaru soboka na intutoka mwa omwana bwe pigipigi oyomo amokobe akamwikinjira akamotebi ngikinyo yeo mwana gete enda nere skuru
bono oyo agachikomuganya tachigocha egitambukiro kia baibuli abakoligia abana babo nkira bagekobeka amatunda ase babeire bagonchukana na chinsemo ao kulende mbara abanyora chaka komorigia makori ime ose nebisetane ngachaka komorigi gweta akambura nere natemire gokwana nere nkomwebereri ontebi namubori mwakwane na Brian ontebi emara wa Brian nare ngwani line ntwakwanete nere agateba ngochara nde skuru amatuka amange ase getuo gia polisi alitibo ntwabeka report yororo twalika OP number iyi mwarorire tolwegeta na nsemo yo eskuru twakirichi report bake skuru tana kwira na skuru twire gitambukiro gutarira na gusangana omubisa bw'abana kurwase county enke ya Nyamira South Billy Adera elinde komanya ase oboime igoro yokubura kwa abana. Missing child ama mtoto ambaye anatafutwa kulingana nasi ni mtoto ambaye hayuko kule ambako ni kawaida, their normal home. Ase atoerera egachia mangana akwirira okubura kwa abana kurwase chinka chiabo ose ase babwenderete gutoka buna amamocho y'abana okoibwa kwa abana ogotarenda buya kwa baibuli ase abana babo namangana ande. So there could be several reasons why you have missing children or lost children, and some of those kuna ile ambayo ni mistake tu kwa mtoto hajazoea mahali fulani akatumia barabara mbaya akajipata. Pia mara mingi tumepata wengine wanaiba watoto haswa wadogo ama wengine watoto ambao wamebalehe. Mara mingi tunasema wanasumbuliwa na adolescents na wengi wanatoroka nyumbani. Kuna wasichana wanatoka nyumbani wanaenda kuoleka. Kuna vijana pia wanatoka nyumbani kisha naenda kutafuta kazi. Abaibuli mbasaba gwaka oroboti igoro y'abana babere bakobora ase obwango mono ase abanyanyimbo nabo igo abo bisaba abana. Wote yule mzazi ama mtu yote yule ambaye alikuwa na mtoto kisha hamuoni mtoto na imekaa muda hujamuona, tafadhali ripoti katika polisi iliyoko karibu, ripoti kwa nyumba 10, ripoti kwa chifu aliye karibu, ili watu waanze kazi ya kuanza kumtafuta. Na pia ripoti katika ofisi ya watoto, ili iwapo kuna mtoto huyo alikuwa amepatikana akapewa afisa wa watoto kumtafutia kwao, basi labda unaweza mpata kule. Ensemo y'abana mbasemiwa koba maiso na gutatama kurwase chinka chiabo kolendi kuigwera abaibuli babo. Ningependa sana kuongea na vijana wetu ya kwamba nyumbani ndio mahali pazuri zaidi ya kulelewa na kuishi kwa wakati wote. Kule nje kuna risks na ndizo ziko mingi. Wasichana wetu wanapotoka, wewe mtoto mdogo wa miaka 16 unatoka kwamba umepata boyfriend unaenda kuishi na yeye. Shida iliyoko ni kwamba baada ya muda haya mapenzi yataisha na yule atakufukuza tena. Ase ondo bwensi okonyora omwana usirete asabo gwaka oroboti rwa bwango mono ase polisi ase okobisa abana namamocho arairene omuntu kobekwa egesibo egetindi mono. Kwa yoyote yule ambaye anapata mtoto ambaye hujui alikotoka, tafadhali usikae na huyo mtoto zaidi bila kuweza kuripoti. Unapompata yule mtoto, ripoti immediately. Tafadhali ingia police station, ingia ofisi ya watoto, sema nimepata huyu mtoto mahali fulani, alikuwa anafanana namna hii, mpeleke alivyo, usimtoe nguo, usimgeuze kile amevaa, mpeleke alivyo. Abaibuli mbasaba goika abana babo ange nakoba oborendi bwaisaine eline gotanga amangana bunaya ayo abana bako babagosira. Tukaenda tukapatia mtoto mahali ambapo sio kwao. Ikiwa una shida ya kulea mtoto, tafadhali jitokeze tu useme niko na shida hii, ningependa usaidizi wa namna hii, kuliko kuacha mtoto ateseke huku nje
bono nigo esegetererego chase ababwachani ao gocha amona koliga chinchera chokweneke buna abaiboli basiririe abana babo nko banyora bale na abana babere bagosira nkoira nigubale ase chinka chiabo korwase abisi chiabana ime county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.